Tetap ngasup mere man Tuhan. Shalom man banta kerina, nande bapa turang ras senina. Selamat wari Minggu. Isehken kami man bandu kerina, bujur ninta man Tuhan, iberekenNa waktu ras kesempaten man banta, lako muji gelarNa si badia. Erdalan-dalan kami ku Mangga Dua, ku Tukur Teri jadi luah. Enda kami, Desi ras Karina, ngataken man bandu mejuah-juah. Meriah ukurta, mari sipuji Tuhan, rende kita, mereken pengakun man Tuhan si darami lebe kinirajanNa. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami. Megati nungkun i bas ukurku, kai nge ndia si kudarami? La lit si tetap bas doni enda, banci mereken dame pusuhta. Ula kam mbiar nina Tuhanta, Surga ras doni Ia metehsa. Tahanlah tetap serasa lalap, maka ibereNa pasu-pasuNa. E maka ula aru ateta, darami lebe kinirajanNa, janah dalanken si ngena ateNa, icukupiNa si perlu man banta. Nehenlah perik si kabang-kabang, si labo merdang bage pe rani, ras bunga ncole turah i mbalmbal, uga makana aru ateta, uga makana aru ateta. Senina ras turang, i bas GBKP enda kita ersada perarih. Sibuat baginta masing-masing i bas mereken persembahen man Dibata i bas kerja raninta sekalenda. Mari sipersembahken khusus man Tuhan. Kerina kita siangkatken pujinta GBKP Cengkareng enda, seh kal riahna turang senina. Landek kita kerina. Mejuah-juah turang ras senina kekelengen Tuhan. Salam ate tedeh, salam sehat. Selamat wari Minggu man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita kerina i bas erkebaktin i rumahta masing-masing. Mari sidengkehken piga-piga penekanan warta jemaatta. Runggun gereja enggo ngaloken persembahen persepuluhen, persembahen pelunasan janji iman, ras persembahen pelunasan kerja rani tahun 2019, arah senina ras turangta si gelarna enggo itulisken i bas warta jemaatta. E maka runggun mindo gelah sikoreksi ntah lit kesalahan penulisen gelar, bage pe nominalna segera ilaporkenndu gelah iperbaiki runggun. Selanjutnya berita koinonia, kerja rani runggun GBKP Cengkareng ilakoken wari enda, wari Minggu tanggal 5 Juli 2020, mari ras kita kerina muat bagin i bas kerja rani enda. Perlu ipeetehken kami bahwa tahun enda penggalangen janji iman untuk programta, untuk dana programta tahun 2020 la sibahan erkite-kiteken situasi ras kondisi si la memungkinkan. E maka, ihimbau kami i bas kita nehken persembahan kerja ranita sendah. Banci sibuat baginta kerina, gelah arah persembahan kerja rani enda banci menopang program kerja runggun GBKP Cengkareng tahun 2020. Ola kita sitading-tading, mari kita kerina muat bagin, Tuhan enggo leben mereken man banta. Ipeetehken kami maka man banta kerina jemaat GBKP Cengkareng si nikelengi kami, banci ilaporkenndu masing-masing ku pengurus PJJ, persembahan kerja ranindu ras kerina pengurus PJJ ngelaporkenca i bas wari Kamis si reh man bendahara runggun, gelah enggo banci persembahan kerja ranindu enggo masuk ku bas warta jemaatta i bas minggu si reh. Bagenda me akap kami kerna penjelasen kerja rani, ras i bas warta jemaatta enggo itulisken i jenda nomor rekening bendaharata. Banci sitransfer langsung. Selanjutna, katekisasi untuk anak-anakta ilakoken wari enda, Minggu 5 Juli 2020, jam 13 WIB, secara virtual Zoom. Link Zoom enggo i-share i bas grup WA katekisasi. Selanjutna, HDS Moria ilakoken secara live streaming i bas Minggu tanggal 12 Juli 2020. Pelayan ibadah HDS enda diaken sektor Kolose ras diaken sektor Tesalonika, bage pe pengurus Moria Runggun GBKP Cengkareng. Berita diakonia, enggo idilo Dibata orang tua, bapa senina turangta Regensi Ginting, i bas wari Jumat tanggal 3 Juli 2020 i Gambar Tiga Lingga. Keluarga enggo mulih ku kuta, ertoto kita gelah kerina keluarga megegeh i bas suasana enda. Runggun gereja ngataken selamat ulang tahun kelahiran ras ulang tahun perjabun man kam senina turang kami si merayakenca, Dibata si masu-masu kita kerina. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Yesus Kristus, sendah kebaktin minggunta igelari Minggu Kerja Rani. I bas paksa enda, kita lit denga i bas kecibal pandemi COVID-19. Amin bage gia la pernah surut ukurta guna ersembah man Tuhan. Bage ka pe i bas kebaktin sendah, silakoken kebaktin kerja raninta, man kerina kita iajuk tetap ngasup asa ukur si lit ras meriah ate ngendesken persembahen khusus kerja rani i bas ulih pendahinta. Senina ras turang, geluhta, pendahinta, ras gegeh guna ndahiken dahin e, Dibata si merekenca. Ipasu-pasuna si dahiken kita e, Ia me kap si mada si nasa lit i bas kita. Ia kap ulu gegehta si erbanca kita ngasup ndahiken dahinta ras makekenca. Erdandanken si e, patut me kita ngataken bujur man Dibata. Mari dage arah kebaktin enda sipehaga Tuhan, siendesken dirinta jadi persembahen si nggeluh. Ras kita tedis kerina, mari sipuji Dibata i bas Kitab Ende-endenta nomor 459, siendeken bait 1 ras bait 2. Ibahan Nuah sada batar-batar ingan persembahen man Tuhan. Ibuatna sada i bas tep-tep erbage rubia-rubia ras perik-perik si la pantangken rikutken aturen agama. Kenca bage itutungna bulat-bulat i datas batar-batar ndai jadi persembahen. Kejadin 8 ayat 20. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 444, siendeken bait 1 ras 2. Lit paksana. bandu perpulungen, banci kam kundul. Pedah Dibata kerna persembahen kerja rani, enda kari sibacaken secara responsoria. Kam kap si mbelin, kam kap si terberita, kam kap si mulia, kam kap si mehulina, dingen kam kap si mada kuasa. Kerina langi ras doni kam si madasa, kam kap raja, pemerentah i babo kerinana. Kerina erta-erta ras kebayaken rehen i bas kam nari nge. Kam merentah kerinana alu kuasa ras gegehndu, janah kam ngasup erbahan kalak jadi si mbelin dingen erkuasa. Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur man bandu, dingen ipuji kami gelarndu si mulia. Sebab bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu. Sabap kerina ialoken kami i bas kam nari nge, janah kami ngulihkenca ngenca man bandu kai si enggo iberekenndu man kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 354, siendeken bait 1 ras 2. Pergegeh guna ndalanken pedah Dibata, mari perpulungen asa bancina radu ras kita tedis. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, nina, "Perbahan si e ola aru atendu kerna nakan ras inemen si iperlukenndu i bas uis si man pakenndu. Ergan nge kesah asangken nakan, janah ergan nge kula asangken uis." Matius 6 ayat 25. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 388, siendeken bait 1 ras 2. O Dibata, Kam seh kawalku. O Dibata, Kam kap Dibatangku. Kudahi tedeh ateku Kam, masih kal aku nandangi Kam. Desken taneh si enggo gerah, bage me muasna tendingku man bandu, Tuhan Dibatangku. Man bandu perpulungen banci kam kundul, gundari seh paksana sidengkehken sada pujin i bas anakta Permata nari. Bujur man bandu anak kami Permata, gundari seh kita nehken kata Dibata, ngoge kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Roma 12 ayat 1 seh 2, bagenda kata Dibata. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena atena. Sabap me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku makhluk si rukur. Ula pelepas dirindu jadi seri ras doni enda, tapi berelah maka perukurenndu ipelimbarui Dibata. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, kai si ngena atena, janah kai si sempurna. Amin. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus, marilah ras kita ertoto. Ipuji dingen isembah kami Kam, Dibata si Mada Kuasa, si mada kegeluhen kami, si la pernah nadingken dingen ngelupaken kami. Tuhu malem kal ate kami, i bas Kam tetap petunggungken kami jadi bangsa pilihenNdu, jadi anak-anakNdu, janah tetap iperdiatekenNdu kami, icukupiNdu kerina keperlun kami i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Ermengkah kal ate kami, erdibataken ku Kam, janah labo lit Dibata si deban i bas kami. Siakatan kami si nisembah kami bas gelar Yesus Kristus, Raja Penampat kami. O Tuhan Dibata, sema paksana i bas paksa enda, kami ngaloken kataNdu. Kami si ngerana kepak kami pribadi lepas pribadi, gelah ngasup kami ngangkai kataNdu, ngertikenca, terlebih makekenca. Pakeken kemahenNdu enda, guna nehken kataNdu, kempak kerina ngawan ni perpulungenNdu, si erkebaktin ras keluargana i rumahna masing-masing ntah i japa pe ia, gelah kerina jumpa ras Tuhan. Ngerana dage Kam, sikap kami ngalokenca. I bas gelar Yesus, reh kami man baNdu. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, shalom. Apa kabarnya semuanya? Tentu luar biasa, amin. Salam sehat dari kami, Pendeta Dewi Ekawati Beru Sembiring Gurkinayan. Salam kemenangan dan tetap setia mengikut Tuhan. Saudaraku yang terkasih, firman Tuhan yang hari ini kita merenungkan bersama-sama, sekaligus kita akan ungkapkan pada hari ini persembahan khusus untuk kerja Rani. Bilangan pasal 15 di ayat 17 sampai kepada ayatnya yang ke-21. Bilangan pasal 15 di ayat 17 sampai kepada ayatnya yang ke-21. Saya bacakan untuk kita. Lagi berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakanlah kepada mereka, 'Apabila kamu masuk ke negeri ke mana kamu akan Kubawa, maka apabila kamu makan roti hasil negeri itu, haruslah kamu mempersembahkan persembahan khusus bagi Tuhan. Tepung jelaimu yang mula-mula haruslah kamu persembahkan sebagai persembahan khusus berupa roti bundar, sama seperti persembahan khusus dari hasil tempat pengirikanmu. Demikianlah harus kamu mempersembahkannya. Dari tepung jelaimu yang mula-mula haruslah kamu menyerahkan persembahan khusus kepada Tuhan turun-temurun. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, tema kita di kebaktian Minggu Kerja Rani ini, persembahan khusus man Tuhan. Tentu setiap kita yang ada di rumah, termasuk kami semua yang pada hari ini melayani di gedung gereja kita, GBKP Cengkareng, semua pasti memberi pengakuan bahwa hidup kita ada karena Tuhan. Apapun itu yang sedang kita alami, apakah kita sedang susah, apakah kita sedang senang, sakit, sehat, tawa, atau tangis, apakah ada pandemi COVID atau tidak, saya percaya, saudara, bahwa hidup kita ini ada karena kemurahan Tuhan. Amin. Dan saya mau setiap kita yang ada di rumah masing-masing, berikan salam kiri kanan, dan kita juga semua ada di sini, berikan salam kiri kanan, katakan, "Hidupku adalah kemurahan Tuhan." Amin. Sambil senyum dong. Haleluya, haleluya. Saudaraku yang terkasih, kemurahan Tuhan itulah yang telah membawa bangsa Israel keluar dari tanah Mesir. Kalau dengan hitung-hitungan manusia, kekuatan manusia, Israel tidak akan pernah bisa keluar bebas dari kungkungan seorang raja penguasa yang bernama Firaun. Tidak akan pernah. Tetapi kasih setia Tuhan yang telah Dia janjikan kepada nenek moyang Israel, Abraham, Ishak, dan Yakub, maka Allah dengan kekuatannya menggerakkan Musa membawa bangsanya keluar dari Mesir ke tanah perjanjian. Saudara kan tahu ya, namanya orang kalau begitu lama dalam kehidupannya ada di bawah ikatan penjajahan, pasti tidak punya persediaan apapun. Untuk bisa keluar saja dari Mesir, ini adalah sesuatu yang sangat luar biasa, yang sangat amazing sekali, saudara. Tetapi Allah memang sudah berjanji bahwa Allah tidak akan membiarkan bangsanya mati kelaparan. Allah tidak akan membiarkan bangsanya hidup tanpa kecukupan. Oleh sebab itu, di tanah yang akan Tuhan berikan kepada bangsanya, Tuhan berjanji, sebagaimana burung-burung di udara dipelihara, sebagaimana bunga bakung di taman dipelihara, maka umatku, anakku, bangsaku juga akan kupelihara. Itu janji Tuhan. Dan janji Tuhan itu memang Dia buktikan, saudara. Bangsa Israel dalam perjalanan yang panjang di padang gurun tidak pernah kelaparan. Ada manna yang diturunkan, ada air yang keluar dari tebing untuk memuaskan dahaga mereka. Dan kalau kemudian bangsa ini dihantarkan Tuhan ke tanah perjanjian, dan di sana bangsa ini hidup, dari sana bangsa ini mendapatkan kebutuhan hidupnya, dari sana bangsa ini mengembangkan hidupnya sampai kepada anak cucunya, dan sangat tidak berlebihan kalau Tuhan berkata, "Persembahkanlah persembahan khusus darimu, dari tanah di mana engkau makan, dari tempat di mana engkau menerima kebutuhan kehidupanmu." Jadi jelas, yang Tuhan minta sebagai persembahan khusus adalah persembahan yang memang datang dari tempat di mana Allah memberkati kita. Kalau di dalam bacaan kita, Bilangan pasal 15, ya, boleh diperhatikan sekali lagi di ayat 19. "Maka apabila kamu makan roti hasil negeri itu, haruslah kamu mempersembahkan persembahan khusus bagi Tuhan. Apabila kamu makan roti hasil negeri itu," dia tinggal di negeri itu, dia bertani mungkin, dia beternak mungkin, apapun pekerjaannya, dan dia dapatkan sesuatu untuk dia makan, maka kata Tuhan, "Persembahkanlah apa yang kau dapat." Jadi sebenarnya, Konteks daripada Allah meminta persembahan bukan sesuatu yang sulit untuk diwujudnyatakan, karena yang Allah minta yang ada, yang dihasilkan di tempat di mana engkau hidup, yang dihasilkan oleh pekerjaanmu, apapun pekerjaanmu, dan yang Allah minta adalah yang ada padamu. Allah tidak pernah meminta yang tidak ada padamu. Itu yang menjadi konsep untuk membawa persembahan kepada Tuhan. Memang, saudaraku yang terkasih, di dalam bangsa Israel konteksnya ini berbicara soal pertanian, soal tanah. Maka di sana mereka disuruh membawa jelai, ya, hasil pengirikan, dibawa kepada Tuhan. Dan hari ini kita sebagai jemaat GBKP Cengkareng dan seluruh jemaat yang ada, Tuhan berikan banyak potensi kepada kita. Ada pekerja kantor. Dan ada yang punya kantor sendiri loh. Pasti berbeda dong pemilik kantor dengan pegawai kantor persembahannya. La seri si puna taneh ras si jadi aron i bas juma kalak pemerena me bage, pegawai negeri, pegawai swasta. Ya, kita kan hidup dari situ. Puji Tuhan, jemaat GBKP Cengkareng, ya saudaraku, ada di berbagai pekerjaan. Luar biasa. Ada tenaga pendidik, guru. Mau swasta atau negeri nggak penting, yang penting guru. Ada juga yang bekerja sebagai tenaga medis di rumah sakit. Ada juga sebagai ahli farmasi di apotik. Ada juga yang di Grab, Gojek, segala macam. Ada juga, puji Tuhan, jemaat kita ini kan luar biasa, banyak pengusaha besi tua. Wah, ini kan hebat ya. Ada juga yang ahli kuliner pada saat ini, catering. Jadi percatering ras si mesan-mesan e gua pe lain e persembahenna. Oh, bagelah si percatering ya, ia pesikapsa. Si mesan, biasa si mesan pasti melala senna. Adi mesan catering. Pasti lain e, bagelah, bage. Termasuk juga Tuhan kasih kepada kita keahlian. Ya, ada berapa banyak kita memang harus work from home. Dari rumah pun mengalir rezekinya. Ada. Tinggal telepon dari rumah, datang. Ada yang begitu. Ada harus terbang, menjelajah negeri, baru datang rezekinya. Ada lagi yang paling hebat, cukup dengan senyum. Datang rezekinya. Dia mungkin seorang PR di sebuah kantor, modalnya kan senyum kan? "Apa kabar? Bapak perlu apa? Ibu perlu apa?" Operator telepon. Operator telepon hampir nggak kelihatan orangnya kan? Tapi itu mendatangkan rezeki banyak. Ya. Artinya, saudaraku, bahwa semua kita diberikan Tuhan cara, jalan untuk mendapatkan apa yang menjadi kebutuhan kita. Dan supaya terjadi keseimbangan, saudaraku, apa yang Allah berikan kepada kita itu harus lagi disalurkan. Kalau konteks teologia Paulus ya, saya boleh bacakan buat kita. Di dalam 2 Korintus, saudaraku, di sini diungkapkan di pasal 8 ya. Perhatikan baik-baik ketika kita memberi persembahan kepada Tuhan, supaya diterima oleh Tuhan. Kan yang paling asik adalah kita memberi, Tuhan senang. Amin. Kita memberi, Tuhan bilang, ini nggak berbicara jumlah ya. Tidak soal besar atau kecil. Tadi saya sudah bilang, si puna juma ras si erdahin bas juma jelas berbeda. Adi lebe-lebe Dibata, seri nge kerina e. Bage. Tapi si penting, gelah ialoken Dibata persembahenta enda, ulih kerja raninta enda, di ayat 12, 2 Korintus pasal 8, jika kamu rela memberi. Yang pertama, rela memberi. Alu ukur jine. Jadi, nggak ada paksaan saudara mau memberi. Jadi, memberi itu tidak beban, Jangan sampai ketika saudara memberi, tapi saudara mimpi buruk. Iya. Jangan sampai ketika saudara memberi, tapi cekcok suami istri. Papa ini gimana sih, kok banyak amat? I mami gimana sih, kok dikit amat? Prinsipnya adalah, jika kamu rela memberi, ayat 12, maka pemberianmu akan diterima. Amin. Rela. Jadi kata rela ini kan berarti sudah memang dipikirkan. Ya, tanda petiknya sudah dihitung-hitung. Itu rela. Kalau rela memberi itu kita nggak lihat kiri kanan, muka belakang. Nggak lihat pemberian orang berapa. Itu rela. Yang kedua, supaya persembahannya diterima, kalau persembahan itu berdasarkan dari apa yang ada padamu. Nah, ini tadi. Bangsa Israel kan, ketika engkau sudah ada di tanah itu dan engkau makan dari situ, berikan persembahan khususmu. Maka yang Tuhan minta berdasarkan apa yang ada padamu. Kai si lit i bas kam nande bapa, senina turang, bibi bengkila, mama mami, permata termasuk anak-anak sekolah minggu. Kai si lit i bas kam, e bereken man Dibata. Jadi Allah kita hebat. Dia nggak pernah minta yang tidak ada. Amin. Si lit e. Si lit e, bere. E maka, setuhuna kal, labo banci kita ngatakenca, "Aku kailah si kubereken. Kadengku pe la lit," ola erbual. Ola nindu kadengku pe la lit. Sebab yang Allah minta adalah apa yang ada padamu. Itu yang kedua. Dan ketika kita bisa memberi, saudaraku, ya, kepada Tuhan melalui persembahan khusus pada hari ini, di ayat 13 berkata, "Sebab kamu dibebani bukanlah supaya orang-orang lain mendapat keringanan, tetapi supaya ada keseimbangan." Galasi tualen. Jadi supaya hidup ini seimbang. Itu maksudnya. Jadi bukan berarti, contoh nih, ada yang memberi banyak. Kalau kita berbicara hitungan, memberi banyak. Bukan berarti yang memberi banyak itu kemudian, waduh, wah ini dia terbeban banget dengan pemberiannya. Dan yang sana kok seperti itu, kok dikit banget. Tidak. Ada memberi tiga, empat, lima, memberi 10, dan disatukan semua, terjadi keseimbangan di dalam kehidupan kita, di dalam pelayanan kita. Itu kata Alkitab. Jadi nggak ada yang sebenarnya menjadi sebuah beban. Karena ketika kita punya kelebihan, itu mencukupkan kekurangan mereka. Jadi kita bisa mencukupkan orang itu kan luar biasa, saudaraku. Kelebihan kita. Dan ketika kita kumpulkan banyak, karena kita membagi, maka kita tidak pernah kelebihan. Kita jadi tetap seimbang. Dan ketika kita mengumpulkan sedikit dan kita membagi, maka kita juga tidak pernah berkekurangan. Jadi selalu ada keseimbangan. Saudara, terbayang nggak begini? Sekarang mungkin karena kita sudah jarang di kampung ya. Kalau dulu di kampung-kampung ada lumbung padi, kan ada padinya ya. Jadi dikumpulkan padi di lumbung, pasti tetap disediakan mana yang akan ditabur lagi mungkin bulan depan. Itu tetap begitu. Jadi ada yang dibawa kepada penggilingan juga jadi beras, dan ada tetap disediakan untuk ditanam. Sebab bayangkan kita punya lumbung padi, semuanya itu dibawa ke penggilingan jadi beras, kita tanam apa? Dan nanti berasnya habis, kita makan apa? Jadi nenek moyang kita dulu memang luar biasa mengajarkan kita. Jadi ketika kita panen, langsung sediakan ini benih untuk ditanam ulang dan ini untuk dimakan. Jadi terjadi keseimbangan. Jadi sebenarnya intinya setiap orang yang mampu memberi, dia tidak akan pernah berkekurangan. Amin. Dan hari ini, saudaraku, itu mau kita wujudkan. Ya, ini sebuah pelayanan gereja yang luar biasa. Dengan suasana, ya, kekaroan kita. Hari ini tampil di live streaming ini dengan suasana kekaroan, ya, untuk mengingatkan kita bagaimana Allah memberkati kita sebagai orang Karo, bagaimana Allah memberkati kita sebagai GBKP, bagaimana Allah memberkati kita sebagai umatnya, sebagai bangsanya, Dan hari ini kita wujud nyatakan dengan memberi persembahan khusus kepada Tuhan. Tentu, setiap kita sudah mempersiapkan itu jauh-jauh hari. Karena kita sudah umumkan ini juga jauh-jauh hari. Sekali lagi intinya, saudara, berapapun itu, di hadapan Tuhan tetap mulia. Jadi mari, persembahan kerja rani kita pada hari ini, ya saudaraku, ini menjadi penopang daripada perjalanan Tritugas gereja. Dan memang tidak ada penggalangan janji iman di tengah-tengah gereja kita. Masa-masa pandemi COVID-19 ini, ya, gereja harus terus berjalan. Pelayanan harus terus berjalan. Oleh sebab itu, gereja juga membutuhkan pendanaan. Salah satu caranya adalah dengan mengumpulkan persembahan khusus pada kerja rani pada hari ini. Saya percaya, saudara-saudara semua diberkati oleh Tuhan. Pekerjaan kita akan dipulihkan oleh Tuhan. Ekonomi kita akan dipulihkan oleh Tuhan. Kesehatan kita akan dipulihkan oleh Tuhan. Bangsa kita akan dipulihkan oleh Tuhan. Dunia ini akan dipulihkan oleh Tuhan. Karena kita sudah menabur kebaikan, kebaikan, kebaikan di dalam kehidupan kita. Jadi saudaraku yang terkasih, Tuhan memberkati kita dan kami percaya pada hari ini seluruh keluarga-keluarga yang ada di rumah akan memberi dengan penuh sukacita atas hasil panen, hasil pekerjaan yang Tuhan sudah sediakan untuknya. Tuhan memberkati kita, damai sejahtera ada bagi kita semua. Mari kita berdoa. Bujur ning kami man bandu Bapa. Erkite-kiteken enggo tangkas terang man kami katandu. Iajukndu kami, gelah kerina kami ngendesken persembahen khusus man Tuhan i bas kerja rani. Tuhan, babai kami, gelah ola kami mbiar guna mere, sebab kai si lit i bas kami kerinana reh i bas Kam nari. Katandu enggo seh, katandu e jadi palas i bas perdalanen geluh kami. Bagi Kam la pernah nadingken bangsa Israel, bagem Kam pe la pernah nadingken kami, terlebih i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda. Terpuji mulia Kam i bas gelar Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Saudaraku yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus, mari kita bangkit berdiri. Bersama dengan seluruh orang percaya yang ada di segala tempat dan zaman, mari kita ikrarkan pengakuan iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk, saudaraku yang terkasih. Mari bersama-sama kita mempersiapkan persembahan kita kepada Tuhan. Ini masih persembahan umum ya, saudaraku. Khusus nanti kerja rani, ada lagi bagiannya. Yang menjadi dasar bagi kita untuk memberi persembahan adalah Ulangan 16 ayat 16b sampai 17. Sekalak-sekalak arus maba persembahen rikutken kengasupenna, sue ras pasu-pasu si enggo ibereken Tuhan Dibatandu. Si endeken 385 bait 1, babalah persembahen si merimna. Mari siendeken babalah persembahen si merimna. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku lebe altarna si badia. La tetap rena pasu Senina turang, mari bengket kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat. Mari sipetungkup banta i adep-adepen Tuhan Dibata, reh kita man baNa, sebab Ia megiken totonta. O Tuhan Dibata, la kal ate kami erngadi-ngadi guna muji-muji gelarNdu. La kal ate kami erpeltep-peltep ngataken bujur man baNdu, sebab tuhu mbelin kel liasNdu man kami kerina, Tuhan. Terlebih pe, la Kam ertaktak kerna dosa ras kesalahen kami. Sangap kal kami kerina selaku anak-anakNdu, sebab kami tetap lit i bas sura-suraNdu si mehuli. Janah wari si pepagi kami pe enggo isikapkenNdu si mejilena kal. E maka, o Tuhan, ku Kam saja kami ersembah, janah labo lit Dibata si deban i bas kami. Kam saja ngenca gegeh kami, Kam saja ngenca kecion kami, Kam saja ngenca Dibata kami serasa lalap. Alu kuasaNdu, la kami nilah, o Tuhan. La mbewat-mbewat perjingkang kami, Tuhan. Tetap kami natap kempak Kam saja. Sebab i bas Kam ngenca lit dame sejahtera, kemalemen ate ras kejuah-juahen. Bujur melala, Bapa, i bas kebaktin enda enggo iendesken kami persembahen kami man baNdu. Kam si masu-masusa, gelah persembahen enda pe jadi sada alat pelayanen i tengah-tengah gereja. Terkhusus pe kentisik nari, iendesken kami persembahen kerja rani kami, Tuhan, i tengah-tengah keluarga-keluarga kami nari, Tuhan. Kam si masu-masusa, tergejap man kami, enggo iberekenNdu kecukupen man kami. Amin pe i bas masa pandemi COVID-19 enda, la kami ilupaken Tuhan, tetap lit berekenNdu rejeki. Bujur, Tuhan. Kerina si iendesken kami i bas ulih peranin kami sendah, Kam, Tuhan, si mereken kejuah-juahen man kami kerina, si masu-masu pendahin kami, si masu-masu usaha-usaha kami. Bage pe si enggo mereken persepuluhen ras persembahen-persembahen si debanna, Tuhan si masu-masusa. Tetap kami nginget kerna pemere Dibata si la pernah erleka i bas kami nari. E maka, ntah kitik gia pemere kami, tapi inget kami guna tetap banci ngerdangken benih si enggo ibereken Tuhan man kami sekalak-sekalak. Bapa si ni Surga, ertoto kami pe i bas paksa enda, kerna keriahen ukur senina turang kami, i bas berulang tahun kelahiran, ulang tahun perjabun. Ipasu-pasuNdu ia kerina, Tuhan, i bas tambah umurna e. Gelah tambah kinitekenna man baNdu, tambah keleng atena man baNdu, tambah kengasupenna jadi saksi Tuhan i tengah-tengah doni enda. Bage pe paksa enda, Tuhan, itotoken kami kerna kecedan ate keluarga Regensi Ginting. Piga-piga waktu si lewat orang tua kami, bapa kami, enggo leben nadingken keluarga, nadingken kami kerina, megogo ate, tangis teriluh keluarga. Tapi tek kami, Tuhan, orang tua kami enda, bapa kami enda, Kam empuna, Kam erkuasa, berekenNdu gegeh, berekenNdu pengapul, kempak keluarga besar Regensi Ginting. Gelah kerina banci ngidah kerna kuasa Tuhan i bas kelawesen orang tua kami enda. Sehat kerina keluarga itadingken, janah tetap naksiken kerna kuasa kemulian Tuhan. Bage pe senina turang kami i bas masa-masa pemulihan kesehatan. E maka Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, kekelengen kami Sambat Surbakti, kekelengen kami Agung Sembiring, kekelengen kami Naras Bapa Ripel Ginting, kekelengen kami anak kami Reska Beru Tarigan. Tuhan, Kam si erkuasa. La lit si metahat i bas Kam, i bas tetap denga ertambar ku dokter, em tandana lit denga pengarapen. E maka, i bas ketabahen, kesabaren, kinigenggengen kerina senina turang kami enda indah pada waktunya. Kami percaya itu, karena karya Allah tidak bisa dibatasi oleh sakit penyakit kami. Bage pe anak-anak kami, Bapa, i bas perbeben kerna persekolahenna kerinana. Anak kami si enggo tamat SD, SMP, SMA, si bakal masuk kuliah, anak kami si naik kelas. Tuhan, masa-masa pandemi enda, kami pe situhuna bergumul kal nandangi sekolah anak-anak kami. Tapi kami percaya, masa depan anak-anak kami ada dalam tangan Tuhan. Anak-anak kami si belajar online i rumah pe tetap jadi anak-anak yang baik, yang takut akan Tuhan, anak-anak yang tahu tugas dan tanggung jawabnya, bukan anak-anak yang lupa diri, bukan anak-anak yang lupa akan dirinya sebagai anak Tuhan, sebagai keluarga yang harus saling mendukung satu dengan yang lain. E maka kerina anak-anak kami enda iendesken kami man bandu. Si genduari enda pe bergumul kerna pendahin, Tuhan, Kam si masu-masusa, la lit si metahat i bas Tuhan, tek kami, alu litna iberekenNdu man kami talenta, potensi, bere kami kepentaren, guna kami banci pe kalu perlu alih profesi, bagem kami nggit ngelakokenca, Tuhan. Sebab Tuhan tetap bekerja dan berkarya mendatangkan kebaikan demi kebaikan di dalam kehidupan kami. Bapa si melias, itotoken kami pe i bas paksa enda, kerna kecibal, kiniliten, kerina ngawan ni perpulungenNdu. Si memang lenga kami banci pulung i gereja, si lenga banci kami pulung i rumah-rumah, sebab kami lit denga i bas mengatasi wabah corona enda, Tuhan. Amin pe kami harus i rumah, tapi tetap kami tutus erkiniteken, Tuhan. La kami lupa erkebaktin Minggu, la kami lupa er-PJJ, la kami lupa er-PA-PA i rumah kami masing-masing. Runggun gereja berusaha melayani jemaat alu virtual. Kam si masu-masusa, Bapa, pengurus PJJ kami, pertua, diaken, emeritus ras nora naras, bage ka pe kerina pengurus kategorial kami, guru-guru KAKR kami, kerina kami, Tuhan, tetap setia melayani. Bage ka pe singer, musik, tim IT kami, bujur Tuhan. Tuhu melala kal enggo iberekenNdu man gerejaNdu GBKP Cengkareng enda. Dahin-dahin pelayanen si radu ras kami dahikenca. Kam termulia, Kam terpuji arah kerina dahin-dahin kami. Bangsa ras negara kami enda pe, Tuhan, iendesken kami man bandu i bas masa-masa mengatasi pandemi COVID-19. Gelah tetap, Tuhan, alu kerina usaha-usaha si lit, budget negara si bage kal lalana ikucurken, Tuhan, enda pe banci jadi sada pasu-pasu, Tuhan, kesejahteraan, keselamatan nandangi kami, Bapa. Masyarakat pe semakin sadar ikut menopang kebijakan-kebijakan pemerintah, gelah COVID-19 enda banci teratasi kami. Tim medis si melala kal mengorbankan waktu dan bahkan nyawa mereka, Tuhan, i bas ia ikut mengatasi kalak si terinfeksi COVID-19. Gelah kerina tim medis pe tetap i bas keleng ate Tuhan. Bage pe ahli farmasi yang terus berusaha untuk mendapatkan vaksin atau obat, Tuhan berkati. Tuhan tunjukkan jalan. Gelah banci kami mengatasi COVID enda, Bapa. Jenari amin pe gundari kegeluhen kami new normal life, maka semua akan menjadi lebih baik, lebih indah, dan lebih manis. Si enggo terpapar, Bapa, si genduari mungkin isolasi mandiri, ntah pe i bas rumah sakit khusus, Tuhan memberkati. Tuhan, kami rindu bahwa semua yang sudah terpapar positif COVID-19 disembuhkan di dalam nama Tuhan. Disembuhkan oleh karena pertolongan Tuhan. Alu bage maka enggo ieteh kami bahwa COVID-19 ini ternyata sudah bisa kami atasi dan kami tetap menjadi umat pemenang. Pelayanan-pelayanan gereja pe tetap berjalan. Tuhan pasu-pasu kerina si ngelai tengah-tengah gerejaNdu, baik pandita, baik pertua diaken, kerina bas GBKP enda, kerina gereja-gereja si lit i belang-belang Indonesia enda, gereja-gereja si lit i bas kuta-kuta, si banci sulit guna melayani secara online, tapi ukur si lit e terlayani kerina jemaat-jemaat alu cara-cara sederhana, alu cara-cara si idahina jemaat naruhken liturgi ku rumah-rumah. Tuhan, pasu-pasu kerina, Tuhan. La sada pe surut ukur guna banci ngelai, semangat, tetap berburak-burak, tetap bergiah-giah, sebab mata Tuhan tertuju kepada orang-orang yang terus setia melakukan apa yang Allah ingini di dalam kehidupannya. Bujur melala, o Bapa. Bage pe, kerina kami si enggo muat bagin i bas pelayanan sendah, Tuhan si masu-masusa, ras si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenndu i rumahna sekalak-sekalak. Kentisik nari, iendesken kami persembahen kerja rani kami. Tuhan berkarya atas kami. Tek kami, damai sejahtera, sukacita sorgawi menjadi milik kami. Enda me toto sembah kami, i bas gelar Yesus reh kami man bandu. Haleluya, haleluya. Amin. Senina turang, saudaraku yang terkasih, yang ada di rumah, pada hari ini mari persiapkan persembahan kerja rani, persembahan secara khusus, dan di gereja ini kami akan persembahkan secara simbolis, dan di rumah masing-masing nanti boleh mendaftarkannya kepada pengurus perpulungen jabu-jabu. Senina turang kekelengen Tuhan Yesus, doni ras kerina isina, Tuhan kap empuna. Janah secara khusus, Tuhan Dibata enggo nepa kita sentudu ras tempasNa. E maka man banta kerina si ngangkai sura-sura Tuhan, kita ikut muat bagin i bas ngendesken persembahen kerja raninta sendah. Teklah kita, Tuhan si masu-masu pendahinta, si masu-masu rejekinta, si masu-masu wari pepagi. I bas kita ngendesken persembahen kerja rani, siendeken Kitab Ende-enden 315, Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku. Banci kita landek i bas ngendeskenca, i rumah pe banci kam tedis, banci kam landek, banci kam ertepuk guna ngendesken persembahen enda. Mari cirem kita kerina, meriah ukurta, ngendeskenca man Tuhan. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku. Ermengkakel me ukurku, la kulupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usingkenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari landek kita kerina endesken persembahenta man Tuhan alu meriah ukur. Oh, haleluya. Benih si isuan kami, e pe kap i bas Kam nari. KuasaNdu mahanca turah, kuasaNdu mahanca erbuah. Alokenndu, o Tuhanku. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usingkenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungen. Alokenndu, o Tuhanku. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usingkenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungen. Sekali nari alokenndu, o Tuhanku. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usingkenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari tedis kita kerina, senina ras turang, kekelengen ni Tuhan Yesus, sisehken perpadanenta man Dibata secara responsoria. Nina Dibata, "Ola aru atendu kerna wari si pepagi." La aru ateku, Tuhan, erkiteken Kam nge si njamini geluhku. Dibata tetap pekena-kena anak-anakNa. O Tuhan, pakeken aku arah pemereNdu jadi pasu-pasu man doni enda. Mari siendeken Kitab Ende-enden 303, bait si pemena ras si peduaken. O Yesus, Kam terang geluhku. Mari landek kita ngendeken ende-enden enda, sebab Ia kap terang geluhta, si engkelini kita, la lit kebiarenta. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si engkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, kita ertoto, bagi si enggo niajari Tuhanta Yesus, ninta dage melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ras si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Senina ras turang, mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem kal atendu ibahanNa. Amin. Senina ras turang, jemaat si ningkelingi kami, si ngikuti kebaktin i rumah masing-masing. Kebaktin kerja dahinta enggo dung, terpuji Tuhan, i bas kebaktinta enda, ikataken kami bujur man bandu Pendeta Dewi si enggo menabur firman, bage pe man kerina pertua diaken si ikut terlibat i bas kebaktin enda, bage pe man song leader, tim IT, Permata, ras kerina kita si muat bagin i bas kebaktin enda. Terpuji Tuhan i bas kebaktin enda, mari sibengketi paksa teneng, paksa teneng ibenaken. Paksa teneng enggo dung, kundul lebe kita kerina. Perpulungen si nihamati kami, salam mejuah-juah ras salam tedeh man banta kerina. Imomoken kami bahwa kebaktin Minggu i bas minggu si reh ilakoken secara live streaming i bas wari Minggu tanggal 12 Juli 2020. Ibadah enda ibadah HDS, i ja si melayani kari diaken sektor Kolose ras diaken sektor Tesalonika, ibantu diaken-diaken si lit ras Moria Runggun. E maka, bagi pemindon Moria, i bas HDS enda ipake pakean i negara Zimbabwe nari. E maka man bandu Moria-Moria kami si ni ikut kebaktin i rumah nari, kam pe banci ikut memake pakean ala Zimbabwe, gelah banci pagi kebaktin enda erdalan alu mehuli. Kebaktin tetap ilakoken i bas jam 9 erpagi-pagi, janah kebaktin enda pe tetap ilayani Pendeta Dewi Kurki. E maka selanjutna, senina ras turang, enggo lit bagi kami piga-piga pemindon jemaat kerna ketedehen ate untuk kebaktin i gerejanta. Tapi perlu lebe ipersingeti kami, sabar kita lebe, erkite-kiteken DKI gundari PSBB denga, iperpanjang denga masa PSBB. Janah piga-piga minggu si lewat, bagi kami beritana, empat kalak pegawai Kelurahan Cengkareng Timur, kantor kelurahan enda hanya 1 kilo bas gerejanta nari, empat kalak positif COVID-19. E maka cukup hati-hati lebe kita, Cukup hati-hati kita lebe i bas memasuki gerejanta. Tek kami, tedeh ateta kerina. Tapi dalam rangka membuka gereja untuk banci kita kebaktin, baik berjumlah 30% ntah pe 50%, kita harus lebe membentuk tim gugus tugas. E maka bagi enggo pernah i-share kami i bas WA jemaat, gelah lit, gelah piga-piga jemaat si bersedia mendaftar untuk duduk sebagai tim gugus tugas. Tapi asa gundari langa lit si mendaftar. E maka melalui mimbar enda ihimbau kami kembali, gelah asa bancina mendaftar kita untuk tim gugus tugas enda sebagai salah sada persyaratan maka banci kita erkebaktin i gerejanta enda. Adi enggo pagi terbentuk tim enda, maka enggo banci iurus ku RT, RW ras pemerintah setempat, bage pe ras tetangga-tetanggata. Amin bage gia, enggo gia pagi banci sibuka. Jemaatta si berusia 15 tahun ku teruh, langa banci ku gereja, bage pe di atas 60 tahun ku das, langa banci ku gereja. Otomatis, untuk melayani jemaatta si enda, live streaming akan tetap silakoken. Maka selanjutnya tentu, adi sibuka we pagi tentu siikuti protokoler kesehatan, harus siukur suhu tubuhta, bage pe pakai masker ras hand sanitizer. Jadi, maka kami bersabar kita lebe, siusahaken secepatna enggo banci kita kebaktin i gereja enda, walau hanya dengan jumlah terbatas denga. Jadi bage me kami senina ras turang kebaktinta sendah, bujur ras mejuah-juah, terpuji Tuhan i bas kebaktinta, salam mejuah-juah, ras salam ate tedeh, bujur. Erbiaken geluh enda, lit si bayak lit mesera i bas Tuhan seri idahna. Si perpangkat ras permakan, si musil ras mehaga i bas Yesus seri ergana. Tuhu perlu kita serpi, adi nggeluh babo doni, tapi ola e si penggurui. Si gegehi pe encari, segedang-gedang wari, ola lupa Dibata si puji. Ola lupa Dibata si puji. Melala gia herta, adi lupa man Dibata, herta doni la lit ertina. E maka pujilah Tuhanta, ula erleja-leja, gelah sidatken pasu-pasuna. Gelah sidatken pasu-pasuna. Kari rende suraklah, puji gelar Tuhanta, maka dame segedang geluhta. Mari rende suraklah, puji gelar Tuhanta, maka dame segedang geluhta. Melala gia herta, adi lupa man Dibata, herta doni la lit ertina. E maka pujilah Tuhanta, ula erleja-leja, gelah sidatken pasu